tuchigosanga asomoroberio bweringana rieke moya obutko bwarere barongana Freedom kongwete asore Mbiamana sana barongana Clinton ondigi omwanche muliene ndeto kwarigania asentunde yega ya kabere sekera litkolia Jumatano togosanga imeyeringana rieke moya sikolendo mwanche mulia selitkolia lero nigoto kumulikira omunuga omoa igosanga na into gwetera sinamba yetu yesimirika ujumbe yago asensemeri ya Facebook na boyo YouTube otumanye engencho y'omunugo yokondo mwanchi mulielia mulikito Pethuel Machini na beteka gosanga no mwanchi muligerelia na boyigo kurwa ebirengerelio byabo tango turabinyora ringana rieke moya eikiyiga nigo tukurigerelia igoro yeringana omoa ine ayenga kyomayete ringana eriga nincho gotarase mucho bosongo kurigerelia anamono inaki abantu bali maite ringana eriga aiganire noyomo orachi kutumanya elitaria na erenga kyamaite ringanirio to namanae wikomali Mbiamono, inchaseli tanguru ku Mr. Best Bud. Omoa, kagerete kinege korogio koro kinege ntonkire kiale ngoro kiae gu monto gete. Igobono togotena omoa, for example, otena naki omwali munere omoa omwane karamu. Nkagerete nancho manyibwana obikirete gawo. Asante. Eteriana Stephen Mutachobiri. Na gokire ngaba muramo tagete komanya bunenge njo yarenge. Elieta omoa. Na maruyo borimo are korosi gukarekera abamura abana abamura bakoirwo nyangi kobabeka koba bachasiri banga inunge nyangawu eta irio morembe ekere nyangawu erie gochigocha obotuko obwo ige koba merebaire iga omoa na maruyo borimo taringa na maruyo bomae na arenga arebo lakini ndegento aba gusiba abwate omanye toko kebu omwana gochigosarwa mangana ali akobeka nga amagandi asomo bereto igubororo tare ngono moibori mware kumirana noro erindo omwana gakorwa sayo gerigwe komanya buna gochikobeshucha ngabono gagochikonya ngauge gochikocha na soanda yayo tebutaye na chaini taye na chamara taye na chachinya machirichira gerekwe erindo omwana gagoeta sense meye kwanyoro sokire omonto borongo segete buyo manyete ngencho yeke gusibunere erina riri ngana rikorokwa omoa maruye nyangawu atarenga bo tware ko ngaino abana babago chikoiru bware abamura bo kataiba nyaroka bago chikoiru bware go chikokebu ya nenguruku pati kyonke ndikeuya kurusao pati kyonke ndikeuya kurusao tumugirango maate sae skuru ese ngaki eria abana bagakire iburu abana ikerori bari iburu bari abanyangi nyumba kera bakora icunyangi abamura bagakire barosie nyungo wanyisiba dibanyisibire bari yebitonto barose tibuya kabisa basibete neriyo bamanya kuvugiye gendo keruna yeguna burro mwana yo mwaro so kutama gochi runguro goro kera igwete gende ke kuvuga babuga nyanga gwe kuvuga baru mwe nyanga gwe yemori omwana wese okore nobe ntige gakite butebza kondi aye yakire so kuvuga kurwaro amwana uriya igobana omanyire bubisio cyo kwaro kibono maega ekera baje kurwaro nyumba ekera ngagia kuru nyumba ndiwaje kwaro kiwigendo kitwa nkuvuga ingendo gete oje kwaro kiwe nyonge eri asibire bintu bia neri yoriria nege tontokeria nege tontokena okira ngene nyimbe yiga getere tesa kwiki wana kiko bikwa maji kama ubina kekuvuga kabisa kekuvuga nyanga mwe oyu mwe muri omwa aba yarenge we kuru okyange yeri tedi omwa roko mwana ari kurwera gagu mwa teta nkoro kwedi na nyansi aboka oyo bwarone yo mwa atimaiti ninki omwa Mwanchomo rigereria ebyo nebirengerero by'abananchi basangete ndo Morikito Pethuel Machini kurwa sorgongo rwagusi kurende tutare na se studio tunyarko batoko sanga ebirengerero gaiga kurase omwaka Edwin Nyangagu nae kuri ebirengerero byagase nginche namba itesi minera gwase screen tigatura nyarko batoko mwarigania asentunde eyega ye Jumatano mukubi oyega atosogeria to manyenga ki yae abire kurutotigana
Jumatano mukubyo eta karibu sana. Mbuya mono kigima Clinton ne barongo yao Frida Kirubaso ko ngali bageriga twa kangwiro mukinini wa maumuntia muchana na butigarite koba igwa magicho ombera merongo ibiri nimegwanse etano no moyonga tarike ya moyo mutinyoka no mwaka w'ikiriwe merongo ibiri ne etano no murigerio ndero mogoko kumena naye ase television yao emogorobiga togenderere nerito mukuru astratirite eiki ya eta ngembu yande dikubandia ndia tema ku kontemo ndia ntemo kwege na kulinde nkabua ndia konyuganyugi style yete kulinde mbiyase ogwikira nase ikaleke igana inde ndende tenga rero toko mwanchu muri eribe gali abene Clinton aratoa enyenje yelieteri ine turamanyana barabunga kitutaracha tubatebinga taracha ruki Hello Nsoko TV Yaturachaka nechisimi erinde tunyara ko batokuma abamanya anarege gurikire ujumbe nagotebanga omwa nerungorie kibando na maemba biburukanirie agoteba kuruku Steven Oigo kurwa sensemo ya ikonge Steven tuchikunya kabato gukwane birengeri byago asege ke kirebusyo. Hello Nsoko TV Wairengo toko sanganera. Hello Nsoko TV Biga kwa tabati network ya erebube. Hello Nsoko TV Nsoko TV kendo ndiji Waire ho wikagale chama ni chirede. Waire sana karibu. Ebaronge era bwe ko kuvrida kerubo. Nonda chairman. Aye kamarande nayo. Naonde na inje. Wagwenire. Mbu yande. Ena jidi ko ni wete ni yali yako tikere ndo jembi yoko ne kamekana ko ro mukanze na Frida ke babwe semo. Mbuya mono. Na ko kiro kwa ni mwikaza mwana chabo shakana ganja. Mukama na waiting MC 2027 chairman ya radio umenga to vice chairman top 6 Adam scrap Kenya team strong iroje mwanyo ali mwanyo rango na ro kwana. Wona okomwa. Amwabolia. Omwa. Wona Frida Kerbo. Kimole mabuna ngagu gabana na Clinton ndiki mwikaze mabu yaiga. Omwa. Clinton ndiki nero omwa egendo keria senero mwa ekara mweria. Senero mwa transport. Ochiera. Frida Kerbo nero mwa simia yo aka. Nero ya tumeka goja story of Frida Kerbo nero mwa. Clinton ndiki nero mwa sene cha unywa. Igo bono mwa yani miti eche mane chine nero mwa. Nje oma do ikere go mwaka. Bia mono gawe hero rire koba nega kore otebirenga bono nega kore gyo koereria. Nega kore gyo koereria. Peana. Hello Nsoko TV. To waire na mwise ko minto ga bu mistarieta. Waire sana karibu. Jaspanya ngao. Yuno mwana bu mungina. Jaspanya ngao tuwar go nsemo chabo kemuri mona chakio Elie tomwa. Yala. Ndoko wete Jasper Gandro. Elie tomwa ne koronda imuke mbwate deni yabande. Ntebi go se mwange deni yu. Elie tomwa no ri weretega utari unake usinga ngamarua gose nini toro rusia maru no gota kuna bawa bagaka bawa tero. Omwa nege ntonda koye gose nge omwana ga kangu mwana uya machanyu. Ege ntubule ikiwa kewana. Okay. Yago ribirengereria bia Hello Nsoko TV. Yakoranga tara twara network bia te turaigo. Hello Nsoko TV. Nsoko TV. Wairengo toko sangana ya kurunsemoki nerieta omwa na ririe ke moyo butubara. Nyamara mabaya. Otoka bo mtaji. Amba tebange diete dio mwa. Ekero ba tebango mwa no kero kwa hiro moto nganero mwa igendo gete muna wono boko to tena nero mwa oboko. Nero mwa endagera. Neri nyamara mabe kuruba yo eje manyire dio tamanye tiri nyamara. Igora meti otra bata yo muerio gaiga irinde toche
tusange birengereri na Edwin Nyangagu. Hello Ensoko TV. Hello. Karibu sana. Ngo tugusanga naye. Asante. Kuri ku William obirolire. Ye nale ko kwanira igore yengana omwayejo. Agodanche na changira. Naboko changia naboko ke irio girie TV ya una litoranya ko batoko igwana. Gendra ndo ko igwete. Ona nale ko kwane ko yomwa. Yukoranga tari gusuka kurware ne kwinta jumbe ne gega yachire yo mweri ndito chasore nyanga gutumanye ngakimero binara batebanga kolengi Steven Oigo oirore gega gotebanga nande asate badiringa omwa nerungori ekibando etabu ati sukari anda gotebanga nande nabe erabe yobori eburukandiria maemba etabekire sukari atabirenga oinde ase birengere biaye nabama eto mwaego turagenda kubata kisimi abo tugure na surura tumanyanga AK chitikinjira abo amatemo andi nariga abo abantu berikeire na kuyairaniria eriete iria bande mbate baika bari onjora ukurika ntu atapeta marieta nari akuri kwenjere yeme kurinde enjiro gwatuka yamanya koreto gwatananekana intwe twateba omoa abandi bacenirita omoa boneri omoa parira ni ribuya sana lakini tu twali kwa nilita omoa totebanga Clinton omoa Frida igetabu igo goteba Frida Clinton omoa kwa igule hiyo ndio kupea elina nikine kinjireri ya kupeana lakini elitwali kulende elitwali kwana omoa igubuna tokwira nense omoa tali omoa omoa bono omoa nalitokwana tali omoa tugukwanira aserio omoa mbuya bairaniria kwera rio montegento kulinda ase omoa nara otebire rungoli ne kyakurukwa kuruikonge Steven uyu kuruikonge Steven uyu no munyangongo Steven nero kuna ekerenga erongori ya maemba esanganirie obori amaemba asanganirie obori ikamanya ko binuke unabona iri umwana omukako ewa iye umwana ko ewe yerenuke takumereri bwate ibintu buna chimbare iga singinjinda yahitira ko irasi bona ko egwa enuke iri nero omoa igo omoa nerongori ya maembe sanganirie obori enuke igo ikebe ya maemba amaemba nobori tekoba ya nyekemo tigoba ya nonye ina bira nyarika nebe gekwera nto tekoba ya nyekemo kangi ya maemba yuka guse yobori yuka ekero comment ni amaemba obori akamwogo mate nabokara rutugati abo igona inero bono moa ebuate chinyeke ao kulinde kamanya ko biruke erie ko egwa umwana omoke ikimwerere utanyare kunyweria ebuate chimbare tugutigara abwa samangana yerungori libodi ndende na inde gusengana nere ande gucha yakwanwa ekwamba gwochoka ni gwake tubwate chirungori ao tubwate ngo igure nga likoyo likairo wano twanyorire no mwaga neke nungu likairo nerungori abange bakagitenge tali sukari nerungori abeko be sukari kurende etainiki ogokoro gobusi bono iga amati gakubiraga ali ase gasi Nairobi ne gasi urukuru itura Nairobi ne gasi onye ingalia amache ndikala ase eliko lia maiga 3 gwenya kubirali naye kwareta amacha ndiga gwakoro gobusiga iga kwanyarosi chinse chichu bwanga buliti burali kaini etindie erole ine atogoteba likairo eyo bwanga bubikire bukarara amatukabira 3 egatindi ya gusekorasa ikarura ikerota yibegetie sukari gose
no yibeke sukari no tayibeka sukari mono no yibeke sukari no tayibeka sukari elina ere kurukwa twatebire twatebe yentangani likayo bono likoyo likoyo nere tali sukari tigambike buya likoyo nere tali sukari likairo neyetaine kiri eyetaine kiri likairo eyetabe kiri sukari likoyo igo ntotebe eye ya kwakorogire bono iga kwarosia igira tuyibeka sukari na indi itararika nitibwanga ndurayiruke likoyo na indi likayo na kibono na kimugweti binte ibiko genda gatia ya kwere twateba nga likoyo teri sukari likairo ni yetaine kiri bono kwakorogire obwanga kwabekire liko kwakorogire mbono iga kwarosia obwanga na koroseri rungori wakorogo obwanga na koroseri rungori na indi tuyibegete sukari ne kirungori bono turayiruka ro gusire iri ekanye kwebulya kana ko yirigeria erieta eke nungu ne rungori boige ararikanire erosiri irari gusinekera ndime bono ya tari obwanga ya irarikanike kirandime arosi uno nyande ere nywe gutera mambia na indi tumana kuja kuyinywa inere kweke nungu usangiti ndiete mono kegima e ujumbe nere gaiga ase ringana tugenda tukwandro botuko bwaro yagoteba kurukwa Eric akurukuru chinsemo kia mokama agoteba nga omwa na sensemo gusege chinjigete ensemo pat agoteba ensemo gusege chinjigete egejiji amine tima tibano agoteba egechinji timete nga kiamine igo omwana ebensemo tuigwetia nsemo maybe egejiji ande olikayo ndobate nyang'awa abana baiga ba Gen Z na baro baoki na bwangwega bataramanyike gusi yatimeti gose riete ririeke gusi omwana obaruseti rieta omoka ono tu kumanyanga iriete oyo chitene iriete no mugusi osenkurwara rumate ne no munuri bagucha barosia o iriete iri kuomoka bono igori girinde diria mwabo ria chiri arusi riri no munu utari gutene sheng turi gutenena ugonjoreria kera enga kibono tu kumanyanga oyo iriete no mugusi kandi sikurwande asomwa bono ase ekegori kigukina bono barana basundari kurwa ase studio akabere baigura kunare gego gateba agoteba nga esoko ne rongori abusindi metina aroteba kurukwa esoko agoteba nga erongori einekire gusama rwebusa nere kurukwa omwa oyinere tako bare turuchie kerengere likyenge jita sirongori igo bono nabwate ekerenga ntasoge tisiko yes bona ko tuwa baira machibu yatuba disimi biri chokende toira nega iga semesa tumanye ninki kirase obutuko bwarero. Hello Ensoko TV. Oranje nada kanje njangero mwa nabo Oscar ne TV yagere ndetonyana ko batoko igwana karibu sana ngo tokosanga TV akire kwenye keji yo ginanyo ringa yo kika wali dauno wali kere nabo Oscar aya lakini ko igwete kirarake ano mangana enche yankoro kuwira mu birorire kurwa machoge burabu magei amangana yo endeke kibako bolyo mwa eke moye kyo elieto mwa aboko ranga abanta abange nigo bare abe myake meke mbali ko manyiri eta kuniruna lyarenge omwa omuntu olyo kwana kurigo senyamira olyo kwana ngano amaemba sangaliriye sene bitumateba olina bamba kubwata enjira igoro bono nanche nalgo kwana mentasi niniga omwa nerongori yarenge ememera yarego segwa yasanganibwa amaemba erongori enonye yare kuro kuikobe kuriko kinsa kinyinge te kuritoa igere mu kapise nyerere nerongori yego yarenge go kokora kinyangi mwana buno olyo kwana igoro yabana buna bare koroseri gwegento kali kyare ko bagotanga yineja ngawo egento kali kyare ko kwinya bubu
kiagerero kiaro siri giasibire kinjira gete kiare komurwa ne bitonto biri kunateba na be exactly tatiga igo yarenge nyongo yasibire nemego yare korosi kukinjira gete kuba kunyenguya yare ko buga kinjira gete kinjyo biri ngao kabisa bona bamanya goteba nga ijuni nyangabu nango komerere bona ngoli eri yarenge enyere yange yakurukumwa eri ara wasiriye memera na maemba bona yamanya gusyare rwa bari baria igobono eri nakabirira kanyerere Oigago ngorengio eresira nakukora ya okorire gaciria onyara gotwekirenga areto ememera umaitiye kwigusa no bori bwate mirongo nere memera ukwana na maemba ukwana nengo intwe twate benuke engo nenuke ikinege ntekemo uyo nyoli kirigent twachira soro tumanye mukubi oyo ngikira SMS tika tukuri no mubaye no yo mukuri ndi bitabu mbire gaiga tutaragenda se bitabu chira magana roti no mubaye no bwiri tukuri rero uyo no mubaye no ugo tukurira ntwe abantasi amatenga chitwayerera okoruku na chakwengana gite twaraira chingaki twarigereri twaitona twanyora ubumanyi twamanya kuire gitambukero nabura kigo cha Frida unyorire mirimo gaiga tajiri aho taimwe turi gocha tari go kwa chingaki kwanyori rwaye genda usinyanga akitiganda kwa igonyorire ani nkwabwate ono kwana chiruka karagenda ditukishubikirwa absent to baribo ani tari ogwanja kwawo nabura nyorenga abantu umubasukana no mu cyari munuro korekanasi wachikora akonye kurusia abantasi bagwateranirie gari igo bono ntwaringe kokwali bagalito tangu kwane tumanyingi kwanyu uri ntubone twagera konacha ani chiera mangana roti etwamaseri kurinde n'abantari nge guturi kurwase gari yabagwaterani twakorira komoja ibitabu mbira murigere yone ebinge kinyangi nebitinge ekegusi ngorigete Daniel Momanyi mukaya ebinge bire omwaka asegusi nemekinini amaleta yemekinini ntobwate Proverbs of Abagusi of Kenya meaning and application kolende imekirikireke ekegusi bakamanya kulika nase egesongo Christopher kemwe bitabu ebino birega bichirega iga asengenjo yawo bunekeiga egekisiringi chimisano esto ne 850 Kenya shillings nabago Kenyora na inde tunya gutwaraye tutwale sosobe onye kuganitie gitabu chinamba chitu chesimi chire 07 88 666 okole na 2 bune ye studio ye ligeta se screen sub kolendo moelio tokora na isatu okole na ibere onye kuwakana epaybill number ntokoe epaybill number iyo gwakanire bitabu yere 42019 4002019 yani 4002019 ekere ukobolia account olikirie tali awonye gukuru kwa ngwenyi bunanje olikenga angwenyi nyangau Edwin igo tukumanye gitabu ikinaye gwakana na uri gwakana wetere til ayakana etil number yetere 70 87 0570 ganyirolire ngora 70 eine til number bono etil karugwakana ne til enamba yere 70 87 057 asa mange na bugwaka enamba ina ote 0788 666 662 oyo kanyora sisi mina boko matebine gitabu ganetie nabego kobera raisi konyora egitabu gitabu nabo kegugukira paka asore kinde ngenya kugucanda kuko kegurire ndomaitene kekugwikira ambiye mono sano mwanchi muri ya sogo sanga nente ndochenga biro bito byatunyore kegima toskale kyagero umoro video obo moinori ngosore asege kege keribose ambiye mono asibali twabwatirana asoko ne kebna chibichane lyogire gukira sora senchera ya bene Brian Achaka Misef Barnabas Ondari nabo yugo Kelvin Mogoincheri anenkerubo Frida no twali gosanga ne barongo ya Clinton Ondigi nabo yugo Mogaka Edwin Nyangao